Hey, ciao ti! In quist Minisguard vo que per Chems. E per quellò essens in visita tar la trenedra da Chems Carmen Pfister e del cem Jack a Cumbel. Nus declarainsa cu cha's communichescha cul cem ed el cun nus e nus vains accumpagnò a Gypsy e Chia tar lur lavur in scoula. Esch savia cha mincha novevla cheseda in Svizra ho ün cem? As po dimena dir l'umem ed il cem üna vaira love story. E il cem vain eir numno il pü vegl animal da chesa. Atgnamein deriva il tgaun d'in animal ch'ei nuota propi in da gnocchergnar, dal luf. Avon biars milli onns ein carstgauns e lufs daventai amitgs. Probablamein han ils lufs survegniu in tec dalla carn ch'ils carstgauns migliavan per ils lufs prima. Els stuevan buc sezs encurir lur maglia. Mo els carstgauns han sentiu ch'ils lufs san emprender da far per camon a gidar dir catscha. Ils carstgauns han mirau adina pli fetg ad els. Ed ils lufs ein sur biaras generaziuns vegni pli e pli pauc aggressivs, pignocs e pli dependents dils carstgauns. E daventai ils tgauns sco nus enconuschin oz. Buns, certs dian schizun nos megliers amitgs. Jack! Jack! Ja, ti es schon ün gnoc, ün tscherin, ha? Ja. Scu uffant vaivi adüna temma da tschems. Pü cun sai da ans cu cha d'he imprains a cugnuoscher ed imiac. Ün tschem chi vzaiva bod ora scu Jack, d'heja imprains a cugnuoscher scu cha tschems funcziunan ed uschè ün pö pers la temma. Ja, ma Jack nun es mia tschem. Jack, neu? Cu cha d'hans dit cha eau gia temma da tschems, es tü cha ah, schon propcha. Pudess saregia quei qualchosa curius scu treneder da tschems cun bgera experienza. Che pensast perche hem tscherts iffaints oder er creschias temma da tschems? Eu crei biars han ina gada fatg ina schliata experientscha cun in tgaun ed han pervia da quei tema dad els ni ch'i vegnan buc da leger ils tgauns. Also veramein la communicaziun va buc. Ja, vedi es ja in se er difficil da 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 communicher cun in tschem, non so ja discuorrer, also sün che d'eira lura da garder sche voless incleger che ch'el voless dir a me. In tgaun sainz partren aschi circa en treis categorias. In tgaun per exempel che ha buc aschi buna luna, che ei plitost oz in attaccar, lez emprova da sefar gronds, lez metta anavon las ureglias, el metta grad si la palegna, also cheu sche sul dies va la palegna lu ad ault ed el muossa veramein ok, jeu mon encunter anavon. Ed in tgaun che ha plitost tema, lez setila anavos. E quei munta lu era ch'el metta anavos las ureglias, ch'el s'emprova da far pigns, ni ch'el metta schizun la cheua sut il venteren. Also ün pö con nus umens, uschè nus vulains defender, fer grand, uschè zuppains ün pö. Exakt, genau uschè. Allura datti en la terza categoria il tgaun che vul far termagls. Leu datti fetg ina enconuschenta posa, che il tgaun va davontier e bass cun siu tgierp ed il tgil catscha lu ad ault. Ed lez fa veramein moviments surfatgs, fetg logs ed ins vesa ch'el è legher. Ussa, questa è üna direcziun, il tschem chi prova da discuorrer cun me, sche prov da communicher cul tschem. Sin che dai là da garder, perche el sa che che voless dad el? Also, ils tgauns ein profis en leger nus carstgauns. Els communicheschan gie buc verbal, mobein veramein sul tgierp. Impurtont ei semplamein ch'ins dat clars signals ad els. Per exempel, sch'ins ei inaga in tec vilaus e tschontscha cul tgaun sco sch'ins vess la megliera buna luna, sche quei sefa l'entschitta constat buc. E quei ei per el lu suenter buc pli schi sempel da schazegiar en. Ni per exempel, sch'ins di al tgaun da seser giu, aber di quei schi euforic ch'il tgaun ha il sentiment ch'el astga vegnir. Exact, lu vegn el sco en in pign conflict e sa buc tge ch'el duei far. Ussa vainsa dimena ün pêr trics cu chi's riva da communicher cun ün tschem. Er schi füss minchatant simplamaing bger pü simpel schi's pudess discuorrer. Persuenter han els il nas che freda bia meglier che nus. Lur nas sa prender si ils pli decents friads ell'aria. El senta danunder ch'in fried sa vegnir da dretg ni seniester per exempel. El nas hai tschiens da milliuns pigns pigns recepturs che meinen las informaziuns en lur tschurvi. A cheu drova in tgaun mo pauc per enconuscher il fried. 100 milliuns gadas pli pauc che nus. In exempel, sche nus fredein in tec parfüm en ina pintga stanza, freden tgauns il medem sprez schizun en ina gronda halla. A quei senza problems. Aschia che tgauns san analisar e tener endament ina massa massa differents friads. Sch'els van pia a spass, fredan els fetg detagliadamein tgi che va ni ei staus sperasvi, tgei che en quei rumien a tgei animals ad insects che ein en quella plonta. Ni perfin caussas ch'ein pachetadas. Vinavon fredan tgauns è caussas gnanc palpablas. Nos hormons per exempel, odurs da nies tgierp che nus savein buc fredar. Nies tgierp tradescha co nus sesentin senza che nus essan conscients da quei. Sche nus essan vilai ni ventireivels, ni schizun sche nus essan malsauns. Tgauns san sco ei va cun nus, mintgaton schizun avon che nus savein sezei. Perquei san ei reagar. Quel che trests vegn consolaus dil tgaun, aschia zatgi ventireivels selegra il tgaun cun lez. Perquei as saintan eir uschè bgers umens collios cun quista bes-cha. Ed i do dafatta tschems chi san fer que uschè bain chi'd es lur job. Per exaimpel Gypsy e Chia. Els visitan trenter oter persunas ammaledas in ospidel e stan cun els da cumpagnia. U, scu tar nossa visita culla camera, inua chi d'eiran güst in viedi tra scolaras e scolars. Cheu alla scola primara a Landquart ei il liug da lavur da Gypsy a Tschia e da lur possessura la scolasta Evelyn Giossi. Eu vegn per pli cun auto. Allura qui vegnan or digl auto, seien i volan ina lingia i en scola, pon strusch bitschar tochen chi san daja propi, ellas vegnan fé bugen. Ad ellas ein è duront la lecziun culs affons. Mo quei astgan ei buc semplamein aschia. Sper lubientschas da scola geniturs han ellas e lur possessura è stuiu far ina scolaziun. Ellas ein schon da pign ensi stadas fetg ruasseivlas. Ed jeu manegia quei ei schon igl emprem punct che sto esser. Cheu che ins insumma lu absolvar aschia ina scolaziun. E suenter han ils lu giu d'emprender cun da dir entuorn cun affons, da dir entuorn cun creschi ed de apportar, spitgar tut quellas reglas che han lu è da tener en schi lavuran. Und warten. Nein, das sind Kugeln. Und auf jeder Kugel steht ein Name drauf. Und die ersten zwei, die Kia auswählt, sind dann zusammen. Gut, kannst du drehen? Ina lavur tipica per involvar ils tgauns duront la lecziun. Kommt keiner. Jetzt. Warte. Zuerst ist die blaue rausgekommen. Sedona und Niat. Immer wenn sie da sind, kann ich mich wie konzentrieren, weiß nicht warum. Und es ist, ich bin immer fröhlich meistens. Man fühlt sich sehr wohl mit den Hunden und man freut sich auch immer auf die Hunde. Sich zu, sie zu streicheln ist auch ein gutes Gefühl. Die beruhigen und auch machen schöne Atmosphäre. Ich streichel sie manchmal und da kann ich besser arbeiten. Quei che las scolaras ed ils scolars sentan ei propi aschia. Tgauns baghegian giu stress, fan ventireivels, a quei ein lu bia meglieras cundiziuns per emprender. Tgei ch'jeu sefetsch adina puspei en ei che che ins seconcentrai. Also cunzun sche ina sequenza da da leger avon, nus ein fetg concentrai e volan lu era far bien perché plai lu era als tgauns. Die Seitenstraße. Mo ei dat era reglas. Per exempel d'esser ruasseivels per buc agitar ils tgauns. A striclar astgan mo il dies. Tgauns ei buc intermai. Quei ei il pli impurtont che vegn sco emprem detg e declarau ad els co ins va insumma entuorn cun in animal. E tgei che ei halt fetg impurtont ei che ei drovan bia ruaus. Chi san esser revegni adina puspei e ch'ins sa far termagls cun ellas e chi san esser in tgaun, chi san propi aunc esser il tgaun e buc mo buc mo esser cheu per per luvrar, ne ver? Wiedersehen. Tschüss. Okay, feine Maus. Na komm, kuschel ben. Komm, komm na, Block. Was sche vezza tuot quels videos da tschems, ja, as clappa güst quaidas da er vulair cumprer uschè ün tschem. Perché che Quels tschamps sun uschè gnocs ed am adüna eir uschè bger, quels as po giuver cun els e tuot. Però sto eir dir, tschamps pretenda üna pruna lavur, es ho da dir cun els a spass, es ho da garder dad el, es ho da educher ad el. Dimena üna pruna lavur chi vain suvenz suotvalüteda. Uossa, sche voless avair ün tschem, sün che deta garder? Il pli impurtont ei ch'ins cumpra in tgaun che va a prau cugl agen stil da viver. I fuss buc schi bien sch'ins cumprass per exempel in border collie sco il Jack. Cu ins ha mai peda per el. Quei va ellas caultschas. Perche lura also sun border collies tschems chi drouvan extrem bger movimaint? I drovan moviment, aber tgei che ei aunc pli impurtont ei la occupaziun mentala. E sch'ins sa buc porscher quei a quei tgaun, sch'entscheivi a seresultau da quei grondas problematicas. Quests tgauns ein fatgs per tener ensemen las nuorsas. Sch'el sa buc far quei, sch'ins vegn buc dad occupar el schoc sin in'autra moda, sch'entscheiva el en ad ir suenter velos, suenter joggers, ni ch'el cuora schizun suenter davons ch'ein vida far termagls. Also lura capiten ton oters problems chi nus voless in cul tschem. Exakt, exakt. Ja gut, lura nu volessi che less suot occupo e grazie a te fich per dir las rispostas e tuot ils tips e lura giavüsch anche üna buna spassegeda. Grazie fetg. Tschüss. Neu Jack, neu. Dimena as ho da stübgier bain scha s'voless propcha cumprir ün tschem u schi basta forsa eir simplamaing da mincha temp imprestir quel del vschin. Pel cas cha ti guardas il Minisguard in dumengia, lura poss güst rester landervi. Uossa vain ün pü contrasts davart üna clinica d'animals. Il Minisguard d'eira quei per hoz e giu üna bella saira. Tschö!